Oboroso bw'umugusi. Chisa nisato chia bono botuko mwanchumo rigari asobotuko bagabo 15 na rimo mutinyo mutangani mwako yiga umuyabwe chiri bubere meronge bere na isano nemo chenkuru kwa Clinton Ndigi na gokwandre andonsia sore na gokwariganya tanyalko batogo sanga komanyana aria ya INQ kura chinsi nyenye chense aseto kumurekera orongo rwagusi e county ya Kisii na county ya Nyamira na bwego chi county chonsi emerongene na isano na ibire yene mesemo ya kuru nsoko chinsa isato aseje bagari abakombwate sekuru ase studio ya kabere chenkuru kwa Clinton Ndigi twakwariganire karansi ko benento kurbono ikamwere tutaranyora asenchira yo bwikirano hayigane gati yari to kwariganire tyo butuko bwarero abanyarwanda mubaga yo kubwatira n'abanza baita abayabari ya America Medical Mission Foundation also to make sure bakire ase county to kurwanya abantu baito Boroberio bobo bari bwabo sasa jagitari ya Nyamira goika omwerio cooperatives and farmers who have done very well will remain on the international scale to get their best prices for their coffee for the rest of the year. No mweso hasabarimi bekemeri yekawa ekere serikali ya chakire meroberio yoko barigari chiro chinse chesko na omo seneta bwe county ya Nyamira hokongo omogeni omochiro bokurumia se county yae Karibu sana mwanchumo rigaria bono botuko bware roto chaka no robot rokubwatia urenjira yemo yokubasira Borokobe University ya Kisii wethera soko gacha chinyomba chyo komenya chiri gorirense hase umoroberio National Affordable Housing Boroniga University ya Kisii yokubwaterana na babwatani kurwa seri shirika elio banyariko bakwena na oboremo ubusiko cyasobwa gacho bubwe chinyomba icho barachi kokolekana gose kwene kiwa kwenanwa okyasoma contractor obo gacho boni gobono barachi koira hegeka kyumwaka oyemo olibosio no morikitwe kiliforenge agotomanya Naso manyega bwokwena na ensemo yoko gata chinyomba cha Borokobe University ya Kisii Chinyomba chicho komenya chikuwa gachwa ache skulu ao inse meroberio institution affordable housing we serikali ya Kenya. We at Kisii University are here today most grateful and excited to the government of President Ruto that has given us an opportunity to benefit from the affordable housing project. We were here today to hand over the site for our student village that will be done in the next 52 weeks. So the site has been handed over and we look forward to having nice things. Among other infrastructure that come with the hostels or the buildings. We are glad to hand over the project. The contractor has 14 days to mobilize. We officially have handed him the site today. A lot of groundwork. We appreciate the university for having done. This is the geotech, this is the topo survey, and therefore we shall just do a little bit of mobilization from the part of the contractor. Our next meeting to the site or to the project should be in the third week from now. Kolengana na Nathan Oyorogechi oyoro vice chancellor bu University ya Kisii obwagachi bw'ekinyomba ekyo tiboligo kya gosalia obw'amateka ti university amona banyene kinyomba bekenyoro. This is a government project within the university. It will accommodate 1,600 out of 24,000 and the other numbers that will come. So the partnership between the government through the university and the private sector, that is the community that is constructing
hostels around still continues. So we'll always continue working. What happens is the government does its portion, but even the private sector in the community around here is encouraged to continue doing good and excellent facilities for students that are local and international. Ubwaga chobono nigo borachikoira umwaka ya makoera naigo mo contractor nigo asabirwe nyaka baka kore mirimo ya yasomokia rekone kebune mirimo yonkoerere ase ikakerekeganeirie. Right away to move to site, the time is ticking. We are counting his duration of the 53 weeks from today. Atakana no komentekana kwa banta bange kwa gata chenchera nabo igasamara mu serikali ekurate nigo yarulo gochya sonde bwensi ogachete ase atakaneri buna chinyombe echo nigo kirache gotagorwa is that we are viciously protecting and recovering that which was lost. And people of this county, because I'm on media, I want to believe, let me kindly pass my kind word to every community member next to that government institution. Umekuja, umejenga hapo karibu. Na unajua hii ni shamba ya serikali. Once government, always government, forever government. No matter how violent the community is power that time, let this message go down deep to everybody that is occupying public land. That one day, whatever development you are doing on that land, bono nigo yatigere ase bali bairwe mirimo yo kwagacha kweneka buna obwagachi obwongo korekana bole ase nchire ndonge binko reporter ya Ensoko TV korwa se county ya Kisii iritariane Wycliffe Orenge. Ojumbe bwensemo obusomo jumba mukoro bwensemo yebunge ngare ya North Borabu na bwigo ensemeria yebunge ya Iyala Muske Joseph Kiongoi nigo bona isokire no komochobo tendrebwe bunge ya North Mugirango hasekeria gotebanga niga magachama base chiskuru chebunge yo akikeirere korenta amachibwa mabe asegatia borokiwa ka kwana sensemo ya Ikonge Kiongoi nigo bono haruro kuboria nga egati echibunge chinde bunensemeria ya Kiharu chirochonga ichikuru cia chibesa chikwanyara koba chikwagacha chiskuru chingia Murikito Steven Nyariki akomurekera robot rwa Senchiro Bikira. Omubunge omukoro North Borabu constituency na boigo Iyara Muske Joseph Kiongoi nigesokire na koraga bokongu boteneri bwe bunge ya North Mugirango sekeria kwerange gati ya borokiwa bari abagwa sogote mukone wa KCSE igo kwarututwa mono anene mono asekeria kwera koboro kwa magacha mabese bunge yo section ya abana baguete amatemo natali bagueta sengecho barabaliri abagueta sengecho yesa babu ejina tebire na no nyina magacho taikira neti no nyina mochoko tuyo kuigwana nkoya so bantu bagocha amu bakwane regentu ere bamanyana gito gusuka gujibosio na gito gusukie disemi gujibosio ona agitigire busaigo kirone totebe asenjira iranyale itanyale kolenta matokea nonzi aramaya Kiongoi ukwana somo chikonge nigagendere koraga bokongu agotwara amabori onga nasiki hase bunge ya Kiaru amagendera ikirani wa CDF hase korende korengana nehera kweranga ase North Mugirango atararokana ndwe mfano o central no eto kutukunyuma mumanyi sababu tukutukunyuma no bora eto yaogera tukutukunyuma Central Kenya kero mwaka abana gabakurusi wororo bali bataraga mu university bairi bakanira fees as polytechnics technical institutes bakuruwa bazwororo pero ya moso akujensa moyaye onengo swara kujia staya onengo swara kujia samache onengo swara kujia se bwagachi byonse bine bintu bikanda kibesa abana babandi egena barabuo banyare gwekonya challenge n'abatebya nerina abarai tuliyenjera naende bali baroro bona obisi bakyakegente kyo inceninde prepared kokolega asina barabu egere tukirania se okonya bana nigo kobomo asabira barai bachichamo na kubeka chipasari kobomo irigo kora magendero ari akorokana igo yete inte ko debana iga akaron
nda soro kerongo ja soro ja ninjenso ega simbo kora no kolenta banta bonsi amo kero muri amo amo kwana no nyende ngende gina kwana basari amo kubeka se basket ye amo sega tonge kemo mwama ya borujoro mwa bagera abantu nigo boigo Kiangoi ai murunganeirie chipara chimbe imeye bunge yo asate birenga para teyo ya Bikru Rami ase ebunge ya North Mogrango chibara cha North Mogrango ichana kuligere complete ninda gwe ebara ya Kabondo ekerenyo njagachwa senge tuye bare eri anine ya rugwa gaja kama sabudi ro rijana ya ngende contract lakini kibara kindi kyonsi njana bakuru njana gwa gachwa keregese ngoro totel Steven Nyerikemure Ensoko TV North Mogrango county ya Nyamira. Tukoskabosio mwanchomo rigararia chindoto chio omoroki wa grievance siriba chi chokoba omwakili nikobono chirange korima maiga yenka ya ego sinyo kumuira se skuru ya Nyambaria habwa sarangeretigwe maiga yo okoribu ya samatema KJSA kubatakana no botakobwere ubura senka yabo nikobono baso kirina go sababu konyi kurwa sonde bwensi obwato moyo gwanja kuyekenke ywange elio kumusira omoroki wa grievance kwa so se skuru ya Nyambaria elio kwegenderia asamarora ibnago tumanyo muri gito Cliff arenge Iriba ni garwari ngaketalinke tukabona bakikitwa bwate biyonse magaika karwara bona gaki amana bakiri skuru bamenyira bokon Nenka yomongina yuni siriba kurwa yembe nyamasogota ensemu yebunge ya machoga barabuwe county ya Kisii yesokire hireko ryo bakonyi boko moero mwana grievance kali siriba ateskuria muri Nyambaria uyo akoleta matemo KJSA omwako eta akora buya naigo rangari kwa seskuru eyo urende kubatakana no bolemerwa obubura se enkeyo kirabona iga taranyora nchira yo kwa seskuru yagendere na masomo kuna bande. In fact he comes from a poor family, a humble family whereby wazazi wake hawawezi mudu kumpeleka shule ambayo ameitwa ambayo ni shule ya kitaifa ya Nyambaria Boys. Omwana oyo gabwa point 55 akarangira uji skuru ya Nyambaria Boys High School lakini no amenyeteka taranyora muntu kumuira skuru omubuli watabwati kende orengana na Yuni Silva oyorengina grievance ni gomenyete no bogima bwo botakobwere ese grievance ni gasirite bogima bwaye kurwa asobo ikobwense magayo kurwara aseke tambe Silva ni garwari ngaketalinke tukabona bakikitwa bwate biyonse magaika karwara bona gaki amana bakiri skuru bamenyira bokon timbo atikende nkubankuba kurende babiri bagosoma mwari munabutari obeire bakumwigirira se skuru akinendo korira matemo itire orangiriwe skuru ya Nyambari timbo atikende ono mwana yange tu skuru yingana kwa matemo agate timbo atikende ngumwire skuru grievance bono ni gali no bubabuna tacheti ase skuru ya Nyambaria lolio nigo endoto yaye yokobo mwakiri yarache kolima abere ngo somero bokon ase skuru ya Magena ona agora matemo grade 9 anyo 55 na akire kugolie kwende patwe ku social sciences ande ngo chunte ko chikosamero boloya asabirwa ndubwansi gakora nkonya ndenya gukora masomo anenkiranye ndoto ya orengana na bali mbe skuru ya Magena comprehensive nigo mwana uyu aberega kuyetera makongu asinga kichonsi cha bere skuru nonyaka wata chimbo chingiya nabego ari omwana bokoromokia bani ndagire bakonyoro bokomu bakolie kore kese isasirete no mwana umuyo wanje tamasomo no mwana bwate tabiengiya umwana oyo ni garu mwana onyate ko bagwekanya ni gakunyaka gusoma no mokia na bakora umukia sana bana kobolia nigo kwaruru guchia asonde bwensi obwato moyo gwancha nabarayi bakorawo n'umugabana we county ya Kisii Moske Paul Simbarati mujumbe bwense mu yabunge ya machoga barabu omoske Nolvasono badia barongo amana bande bali baranguswe kokonya bajekenke yuange asobwango oli omwana grievance ekirane skuru agenda na masoma ye nabande wano ni gakubolia okonya korwa sonde bwensi oyo ramororera mabera erinderi anyareko bakagwikera ebintu biri biganeti anyareko bakagochoinya se skuru ya Nyambari Simbarati nondo onde ubwate kende
tabatari nkubasaba mukonyo omwana oyo anyora amasomo aye elindaje gotokonya nabo turanyora goja kobe gavana yende goje myaka ere mutu sobo mbali kwenyara eseke nyoreke sakoru problem nero tabuga atikende babu atikende bara mu support. So I want to ask kaki ko muranje gusina nyamira ya ito ase muabeta omwana urata etobo konyi bono nigo yatigera sabara ina basamaria baya gukora chinkoro chiabo nebisielwe bokonyi libo musiro omwana oyo agende skuru ekiagera abana bangabunaba nabwo barayi bankyo ingolipoteri ya Nsoko TV kuruigembe masogota ensemu ya bunge ya umachoga barabuye county ya Kisii retariane Wycliffe Orenge. Togoskabosio mwanchomo rigereria maega ye serikali kobwatoka chibesa chugosira chisemi chiaborkiwa ase chiskuru au hanemono chisekondari chainse niko bono chibesa icho nonyana bo chitara bwato kwa gochia ase chiskuru hemerongebere na ibere hime ye county enke ya Nyamache ekeniko kira homorokia we University ya Nairobi na endo korigie kergo kibo jumba sense mo ibunge abobasi Dr. Samuel Siringi itukoria lero koenekia gokora etaro gwikase chiabisi chechisemi hime yo mucho Nyamache edikukania komanya hege gokoreka ase chiskuru icho chitaranyora chibesa gwikachinga kechiga chinga kechicho nigo boigo haruro kubo gocha sabe buri konekia nkobaira bare habana babo be grade 10 hekero chiskuru chinyinge chitaranyora abarki wa be grade ekyo anene mono heria ya igoma egotoka sense moye bunge yumurikito Pethuel Machini agotumanya senchere wikran magega ya wizara ya gisemi kubwatuka chibesa chugosira chisemi as chiskuru anene mono chisekondari chainso junior secondary nigonanya nabo chiskuru emerongebere nebiro korwase county ngiya Nyamache chitaranyora chibesa chuwikira bonega chiskuru chiria chitaranyora na chechiga ase chiward ase basi bogetaulio ndubwate skuru ya Nyantira Ekeonga Chiengu Nyaronge Nyawengi Nyabigongoru Kiongeti na Nyamatera skuru echintiranyora Kurba Central ndubwate Nyamwale Getare Musasa Itumbe Nebigogo Nyacheki ndubwate Nsoko Enjoro Isena Kiobwoli na Tukia Mwana Masige ndubwate liyabo nere taranyora ase Masige East ndubwate Nyambunwa na Irongo isintiranyora skuru ichi ekenigo kiabetererio morokia we University ya Nairobi na endo kurige kirugo kibochumbe imebunge abobasi Dr. Samuel Siringi utara wikas chabis chechiseme mocho Nyamache richikuria rero erikomanya na seki na kwanie wizara ibwatoke chibese chiri morioka litugolia rero twachira Nyamache korora abo bisabane nebegisemi ase serikali balega igasi Nyamache sababu twachira ne linga serikali njarua chibesa chiri chikoru capitation chiri chiko tumuja chiskuru abana baito basomere chibesa yonse cyarenge 44 billion chinyinge sana jya tumuja chiskuru lakini ase junior secondary twanyolere report ga nga chiskuru jeito 22 kursi Nyamache sub county yoka mbairi mbaranyora bese ichi cha capitation so twabolire ngekora jitaiko chitanyolete omobisa totebiringa gentongero kemo gosibibiriga biagerete lakini oboliri ministry nyala ko bagakosokti besicho asense moyende nigatogire chiskuru chagusi asokore byasa matemo manena KCSE omwako eta nakorira guchegusira asokobekemero aborukwa barachikomanya chikosi abarachikonyako bagokora skuru chitunji hakorete byasana matemo aya form 4 chakorete byekerage twabeire tokotebanga buyamone sabali mwasaba iboli ase ekia mwenzi ni mwagali skuru chakorete bya kuruga ega chigo chakotoa chiagerire ne intokola kana bya tokubatebiga umutinyu gochaiga gusonde ntojo nyala ko batokoleta abasemi abanene iga ase Nyamache gusanda onsi chitorarole abana abaito bonsi pibakole tusemi baicho baja kosomiwa nganga kibako genderera amasomo ande ujibusyo bali bako ende university to badenga nkosi kichiro bali bako ende technical college to badenga nguchi kichiro bali bako ende masomo ande onsi ndutoleta abasemi bali abanene iga Nyamache tokonya abana baito bamanyanga kibako gendera ujibusyo na kubwatikana nechiskuru utanyora borukwa be grade 10 iniko Dr. Siringi aborira abayiboli kwene kinguira barabana baba chiskuru echo engana ya menturi chinguru na bwatani bande be chisemya samatanga yamo imeyanya cheke bunge yo yabubasi rimwaro ujikuru ase GTV kuru goronga
abana mbaraenda chisukuru cheito che secondary ga bali ba grade 10 igoma liyo bara chisukuru inje abe gitunga bana mbaraenda etokote yawe bayitonga chisukuru cheito chionsi nchibwate bifaa bisaine anjira abana bagende sibachole tukucha abantu bakunda kungenera ringa school cheito ndiko over STEM. All schools in Kenya they over STEM including Nyaje principal Ndeki Oyo. That school over STEM. Together we are prepared for that because we've been teaching science. Nto itinyana abana esukuru ya mabito sambe akole ngento kieke spread. Yene system yenye ya CBE mtu alituli abalimu yani tulifundisha walimu kwa sababu ni system mpya. So kile school wele Kenya nige bwata abalimu basomiri bana baguchikoro kia abana aba STEM nigere everywhere muna bate batafadhali mupeleke watoto shule tualia na isibata wa C4 schools sub county schools nchibwati bane skuru bwata abana babere oyomo eyende bosa. Kuripotiria Ensoko TV kuraika boba si county ya Kisii Nchempethuel Machin. Tos kabasyo mancho morigari abaraibe kiama kia UPA niko bono bago keire enchera ekiame kyo keirire emeri meyorgo ngorwa gusi korengana nobotuki bwa koreka bwango iga kokwana chingaki baumerana niko bono baburi omugusi kwerikia gwetera ekiame kyo nabo igo kogania gusira Dr. Fred Matiang'i asoba chori bori bosyo niko boigo bagokera obubui obubwa enekigwa asoba chori oboke obwa korekana imeye county ya Nyamira samatuka bwango iga aya toleta ali tukoria rero gutete kwira ni ngambu ya mono aseli tukori gorontu waro jase mitandao ne chireti cheito ne chitivi cheito ekera sino beti yakore tu kulingana no maarufu yebyama chama yaito ya UPA nero yarekanete koma ebwa tu maarufu mono actually 800 plus ekabwati kuna ODM 500 meaning half of it nginda tokota abantu baminto aba gusiba minto tekwa na somo numike gusinga enyomba yaito nereye ingakienda abantu kunya kotebalenga nere village even in a constitution ni anje tenga abantu kuikaba chakere kuru village inche gona biro yo mobo wechi coordinator kurugusi yonsi seyabeta koteba ngambuye mona sengenchi pati ito ya rokanire ke ko twarubo buyo bonene tarisi na saba chumutinyi 11 atwarubo bu Nyamira county asobo cholyo obokebwa koreke tororo na bono iga ya nyare kanire nga opinion poll ya koretwe ditukoli igoro na boya rokane nga UPA yagendere gutangana konare kubolia bagusi bonsi asemole asemwabeta Kisii ane Nyamira tochamo ketinginye kengaini gekorosia enyomba yaye gekuriyo bondi kyarosia enyomba yaye eburage gotugia soime bolia barayi baito kurugusi ekara tole twensi kwa pamoja tole maega ya Dr. Fred Matiang'i tobwaterane tutige konya koriane bigocha tutige chisege gakore safari tobwate neyemo kubasaba barayi baito bakisi ande Nyamira na Kenya ngimase twaika tobwaterane tobegente kemo egere togende gochibosi asonsi nonsi epati ito ya UPA eya rokanire koba yobobui obonene tochamo egore nerisega yomugusi nande muntu taba ng'aina abantu baminto ng'epati nero korugusi eng'ago wetani UPA tochamo to build epati ito etenene egere netuno mugusi na ritoranyare korokunegesa kugeteneine pia mono sana tigatobe amo tole gestasi epati ito actually tigamba tebi ntu epati ito teli epati yukuge paranga kiende muntu ararengera ringa abantu barabanda komnyoka kigali goro bagokwana kyango epati ito germa sinani even members numbers we have it no orangire bono ya abantu kire ward go bagoja bale registered so no bante tokoteba ngepati ito ya hopa negenda teko kenda mutu ende ngotebya barayi baito bonspi eyenere epati tokora jakera tora semelia inyomba ya bande kara agaji nyomba yao ekero gosiaru kuri nyomba ya bande gichuire watokanga no bwata soko genda so this is the right party wote tekole kwesta barayi baito abana sasa baito bonspi kusiengi manabona Kenya ngimanga ki wacha tukuja pamoja tuunde chama yetu ya UPA. Masarata bwe county ya Nyamira okongo omogeni niko bona agikeiro bukurume obagendrete kwene kiwase county ya Nyamira obuo bwagerera magendro tari kwene kiwa ka ukwana kurwa se wodi ya Nyansiongo igotoka sense moye bunge ya Burabu okongo omogeni niko bona agikeire oburaibu mugabana bwe county yo muske Amos Nyaribo asate bire buna tari buya gosiekirwa ebigancha byo kibesa buna kerikia World Bank niko bona haorokire gotoko kwae enchira emerobiro ya county yo egendrete kwene kiwa Chibesa kwa World Bank mugaba no chibekai
Uine armota ke tenga agenda ko tabero magaba na Nyamira. Omonto orochi baka World Bank gocha gotora manga Nyamira toka uchiwa sa chitokonye arafu magaba na ga koboli una ye ngakiwatu mete chibesa bataba ngachimbo lichari ete bitano. Jimbo lichiso ya kao lichikolia masakaro. Moko moromo gawa no yu atara kwa na kende yosh ara atatenga chiwa sechete cha World Bank na ichichie. Ashindu sana, aibu kubwa sana. Motainga nyaribu, aibu wewe, aibu kabisa. Aibu sana wewe. Chiwa satoka wewe ukorungungu chitokonye na ekene chiao kwa batiobe ka uchumo buko ube sana. Senge jana matanga tokoro kunyaliyo. Nyaliyo ne royo ito oruete Nyamira aga. Unangane ro gotene na mutwe ekera bagani bago cha simbauti yago cha ko mwana itoko boko yobo president unangane ro korete chimbuli abantu bali nande ngagitoko na chimbuli chikale ko bugo chia sanga ese abantu ndi bakari kuturwani esi na mumata kitaka bire nechi wase chito cha World Bank umugambi ko kwanda maruba yocho ile ese chibarasa umo nyalibo lito chiwase chito cha World Bank ngo maite ya songora soma maruwa likirwa kurwale chiwesa chi account ya World Bank chi atomete Nyamira chi cha batokonya chi account chi ospi chi asietu. Ensi ya Kenya nigo bono hegochia gokora chinkwana ne chinse cheisco asekirenga kyogosira obonchoreria wekemerie kawa aya ngorengana nabaraibe kyombe kya National Test of Harvest Competition inse yekyombe kya Agriculture and Food Authority AFA asebono baenekeirie habaremi ngochibare konyora echiro ase chinse cheisco nakobakonya kwegenderia buna gotumanya muri Kitolinet Nyambane. And most of the cooperatives and farmers who have done very well will remain on the international scale to get their best prices for their coffee for the rest of the year. Abaremi bekemeria gikawa banyoriro mweso magega yense ya Kenya gochigokora chinkwana na bonchoreri bekemeria kyokurwa chinse cha America, China amo na Japan asekerenga kyogo chegusira obonchoreri obu. And from this national competition we are going to the regional competition that will be happening in Addis Ababa, Ethiopia from 4th to 6th of February. And the best farmers and companies who were awarded today will be proceeding to compete in the regional, that's Africa. Those farmers who will emerge the best from that competition, their coffees will go to our AFA website and they shall have an online auction where our farmers will be given the best premium prices for their coffees. We have a commitment as a country to increase our production from the current 50,000 metric tons to 150,000 metric tons. What we are saying is that we want to assure the farmers that there is market for coffee. If you look at the global trends, the production is actually globally quality coffee is decreasing, whereas consumption is increasing. So the assurance we want to tell Kenyans and the farmers is the government is committed to make sure that there's market for their coffee, so we go back to farming. Gukwana imeyo mucho Nairobi kurwa ase nyumba yemesangrekano ya KICC na baraiba Kenya National Test of Harvest Competition inze kyombe kya Agriculture and Food Authority asebaragwa no mobisomo nene otenenerete amangana yekawa Felix Muturi ni goba tebiribuna egetambukerekyo ni kerengete kukinya obonchoreria egati ense ya Kenya ne chinse cheisco. What I would say is that we have 4 categories of markets in Kenya. We have what we call the domestic market, whereby we are promoting domestic coffee consumption so that we can cushion farmers from just any kind of challenge that may come in the coming days. We have what we call the traditional markets, that is Europe and the regional countries there. We have what we call specialty market, like now what we've been doing today here. We are targeting specialty markets like America and Japan. And we have what we call the regional now, Africa region market. So what we are saying is that with the current news of extension of AGOA, it means more market for a value-added coffee. Like you've seen, our government is so much committed to value addition and increasing the visibility of Kenyan coffee and creating jobs for our youth.
what I can say is that there's more confidence now that we can do value addition and have our market. Nonye nabo ni gobono baruro gusegeta guchia asa baremi kubwatera oboremi bweka wakoboko erigo kinia amabaga yemeremo imeyense. These are collaborated effort, and especially led by the Ministry of Agriculture, that we increase production and productivity, and especially quality of coffee, so that we can be able to, access market. And the conversation we have right now is to be more market-based, because market will be able to draw the production. Ngoripoteria Ensoko TV, eritariane Linet Nyambane. Na soko kwa sensemo ya chigosori mwanchumo rigeria moroke monebwe timu ya Shabana Peter Okidi liganyare ko bakagwe soke na gukwandra marigane timu iyo yabekire osibwe gosori yabo igabosibwe gosori gati yabo ni timu iri ya Sofapaka litkoria anke go chakere chinsa isano na isato hase asabira batiuterebe timu ya Shabana gwesoke asobonge nenchiremo yogo chikoba homo obusogo chikoba moyo abagosori be timu iyo kwenekia gokoria abuya. Of course tumejiandaa, tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu, kila kitu iko poa, hatuna majeraha yote. The team iko safi, the players wako motivated, the mindset, kila kitu. So kile mbaki tu ni kupiga action kesho kwa mechi, kupeana 100 kwa 100. Kila mtu ajisukume tupate matokeo mazuri. Siwezi sema ni kujaribisha, because ukiangalia the moment umemake kikosi na kuna mtu hajamake kikosi na maanisha uko ready kucheza. So as much as tunawapa hizo minutes kidogo, tunaintroduce polepole, kila mtu ako ready kucheza kesho, kuanzia kwa Dizo, Masai, Michira. So kila mtu ako ready kucheza kesho. Itategemea vile kila mtu atamka asubuhi, tunangojea tukiamka asubuhi vizuri kila mtu, then kikosi inaweza kuwa imebadilika ama itabaki vile ilikuwa. Naweza sema msimu uliopita tulikuwa na msururu mzuri. Ukiangalia kuna mahali tulikuja tukapick. Msimu umebadilika. Of course wachezaji wamebadilika, wale wachezaji walikuwa hapa Sofapaka wakichukua pointi 3, wengi wao hawako, na pia wale wachezaji tulikuwa nao tukichukua pointi 3 Nairobi wengi wao hawako. So mambo imebadilika, ukiangalia the environment pia imebadilika, timu imebadilika. So naweza sema tumejiprepare vizuri sisi kukabiliana na mechi ya kesho. Kila mechi kwetu si uchukulia kama finali, so kesho ni finali nyingine. Na ni mechi ambayo itakuwa of more tactical. Ukiangalia mkufunzi wa Sofapaka mtu ana understand football, so for us tunasema ule ataweza kufikiria mapema mbele ya mwingine, ule ataitaka sana kuliko mbele ya mwingine, ule atakuwa na njaa sana kuliko mwingine, atashinda mechi ya kesho. Sisi tumejipatia hiyo task ya kukuwa na that hiyo njaa, kuitaka sana. Tunataka hiyo ball sana, tunataka tuwasukume zaidi mpaka waweze kufunguka na waweze kutupatia pointi 3 kesho. Yaani kuomba tu waendelee kufika kwa wingi vile wao ufika. Tunawapromise kesho tutawapatia ushindi. Timu iko sawa, so wakuje watupatie support. Tunashukuru kwa maombi yao na support yao. Kesho tena wazidi kuja kwa wingi, tutawapatia furaha mpaka siku za mwisho. Mancho murigeria wekera guno tuikira mwerio webesa ya mayakuru ensoko chinsa isato na bwigo mweri wemesa ya mayakuru ensoko aseri tukeriga kwa kirambuya mona soko sanga na intwe na no gusaba kwaninga kwanyare ko bakogwa semia na kwemanya yaga ndrire kurwa se chinsinyo inye chinse buna bari kibaito bamangana bato manyire litukoriare nchenkuru kwa Clinton Ndigi aseri bagaria Felistas Kabende Brana Chaka na Barnabas Sondari bankonya kwene kyamero gine chibichango chara senchire rengia toko kandiro twa Robert Kobia na bwigo gandra kwego kyane mirobiri agandra ta sembeo Ensoko TV nyasaye kawanja tomera nande litukoriankyo to gandra ko semanya ma